Бану Исраилашха Абу Дауд дийцина ду хӀара хьасан долуш хьадис, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان رجلان في بني إسرائيل», аьлла элчано. Бану Исраилашха хьалха дӀадахана умматашкахь цхьа ши стаг вара-кх. Горгало лелош, лулахь Ӏаш, лулахьалла деш, «فكان أحدهما يذنب والآخر مجتهد في العبادة». И ши стаг вара шуна, аьлла элчано, Бану Исраилашха, жуьгташха волуш. Цхьаъ АллахӀан Ӏибадат дарехь къахьоьгуш вара чӀогӀа, чӀогӀа Далла Ӏибадат деш вара, важа даим къинош деш вара аьлла. Оцу Ӏибадат дукха деш волчу стага къинош дукха деш волчуьнга алара: «Ӏаддита хьайн къинош, юхавала хьайн къинойх», – бохуш. ТӀаьххьара дукха-дукха цо шега баха долийча, иза къинош долчо элира-кх: «Витахь ша шен Деле», – аьлла. Дала гечдийр дац, Дала хӀара, Дала иштта бохуш, и шен тӀаьхьа волча, цо алара цуьнга: «Витахь ша АллахӀ, Дала гечдийр ду хьуна шена», – олий, и бохуш къинош дора оцу лайно. ТӀаккха цо и аьлча оьгӀаз а вахана, оцу Ӏибадат дукха деш волчо элира-кх: «والله لا يغفر الله لك», ша Делах, АллахӀах чӀагӀо ма йо хьуна, цкъа а гечдийр дац хьуна АллахӀа. Цунна къинхетамах сатийса дӀа а доккхуш, чӀогӀа дуй биира оцу Далла Ӏибадат деш волчу стага, цкъаллиг воцу, ахь мел тоба дар АллахӀа хьоьга къобалдийр дац, хьуна гечдийр долуш вац Дела аьлла, дуй биира цо. Я цкъаллиг цкъа ял, АллахӀ Дала ялсамане вогӀур вац хьо аьлла, чӀагӀо еш дуй биира оцу стага. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цара шинна синош дӀаэцна боху. Къахьоьгуш, Ӏибадат деш хилла волчу стаге Дала бехк боккхуш элира боху: «أكنت بي عالما؟» Хьуна хаьара дика ша мила ву. Хьуна бовзара шен къинхетам, аьлла АллахӀ Дала. Хьо вара шен карахь долчуьнгахь ницкъ болуш, урхалла деш. Ша къинхетам бийр бу бац бохуш долу къамел дан хьуна хьан пурба делли? Шен карахь дерг хьайн кара а эцна, шен чӀагӀонаш, шен цӀарах чӀагӀонаш йира ахь, кхунна гечдийр дац, хӀара цкъа а ялсамане гӀур вац бохуш, хьайгара чӀагӀонаш йира ахь боху Дала. АллахӀа элира тӀаккха къинош динчуьнга: «اذهب فادخل الجنة برحمتي». Ша къинхетам беш ву хьуна шен къинхетамца къинош динчуьнга боху Дала, хьан доло хьо ялсамане гӀо. «وقال للآخر», оцу къахьоьгуш Ӏибадат динчуьнга элира Дала, Делан къинхетамах дог диллийтинчуьнга элира цо: «اذهبوا به إلى النار», хӀара жоьжахати вигаш аьлла. Яъни, цо динарг хӀун доккха дара? Делан къинхетамах дог диллийтина, ялсамане гӀур вац хьо цкъа а, я Дала я гечдийр дац хьуна цкъа а, валлахӀи, боху, дуйнаш дууш. И шен стаг бусулба вара, и Дела цхьаъ веш вара, и къинош деш вара и стаг. И къинош дечуьнга тоба дан неӀ ца йоьллуьйтуш, и тайпа чӀагӀонаш йира цо, тӀаккха Дала боху цуьнга, ша шен къинхетам боккха болуш ву, ша хӀара ялсамане вогӀуьйту, хьо шех жоьпаш луш ву. Стаг вара, «وكان يلقب حمار», наха вира аьлла цӀе йоккхуш вара иза. Ӏабдуллахь бохуш цхьа стаг вара элчан заманахь, Ӏалайхиссалам, Ӏумарс дийцина ду хӀара хьадис. Наха цуьнан амал бахьана долуш хьимар алара цунах, вира олий. Оцу стеган цӀе вира олуш хиллера наха цунах. Элча, Ӏалайхиссалам, велош хиллера цо цкъа-цкъа. Цо деш долчу хӀуманна къаьркъа а молий, элчано, Ӏалайхиссалам, дечигаш тухуш хьадахӀоттадора цунна, 40 гӀаж тухуш. Цхьана дийнахь элчанна, Ӏалайхиссалам, къаьркъа мел гучу а ваьлла, теш а хӀоьттина, цунна дечигаш туха хьавалийна хиллера иза. Цунна дечигаш туха вахьавиллинчу хенахь, тӀехь волчу цхьана наха цуьнан гергарчарах, оцу хьимар олуш хилла волчу стеган гергарчарах: «اللهم العنه, я АллахӀ, неӀалт алахь цунна», — элира оцу стага оцу стагана. Оцу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, бос хийцабеллера, цо элира: «ВаллахӀи, аша муха олу цунна неӀалт?» Шуна муха пурба делла АллахӀ Дала неӀалт ала? АллахӀ Дала неӀалт алар шуна пурба ма ца делла. Иштта кхечу дийцарехь деана, АллахӀ Дала сийсаза войла хьо аьлла, аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира-кх: «لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم». ХӀай нах, аьлла элчано, шайн бусулба вешина и хӀаллакварехь оцу шайтӀан накъостий ма хилийша. ШайтӀан доттагӀий ма хилийша шайн бусулба ваша хӀаллакварехь. Цо и малар меллера аьлла. Яъни АллахӀа гечдеш ду-кх цунна. И дечигаш ма тоьхна, цунна тӀера къа дӀа ма даьллера. Хьанна пурба делла цунна неӀалт баха? АллахӀ тоба деш ма ву, элчано, Ӏалайхиссалам, ма алалаш цунна неӀалт боху. Элчано, Ӏалайхиссалам, ларвеш ву и стаг, хӀунда цо маца дина тоба дийр ма ду. Цо тӀеоьрзур ву, вайна ма ца хаьа, цо тоба дийр ду, дац. Цуьнан тобанна неӀ АллахӀа йиллина ма ю, вай тӀе неӀалташ бохуш, чу вахийтина хӀаллакван везаш вац и. Муххале вай деха дезара, я АллахӀ, нисвехьа иза. Иштта цхьа къонах ма хилла, 80, 90, маьрша стаг вийна хилла цо шен заманахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хьадис ду хӀара, Сахьихул Бухари чохь, Сахьихул Муслим чохь деана ду хӀара хьадис. Абу СаӀид ал-Худричух дийцина ду, радияллаху Ӏанху, цо элира, Пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, къала, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «كان فيمن قبلكم رجل», шул хьалха дӀабахана долу умматашкахь цхьа стаг хиллера шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. «قتل 99 نفسا». 99 маьрша дегӀ дийнера цо. СубхьаналлахӀ. Шен маьрша Ӏаш волчу нахах, шен лааман 99 стаг вийна хиллера оцу стага. Цул тӀаьхьа «فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه», боху Элчано. Оцу дуьнен тӀе уггар хьекъал долу стаг лоьхуш аравелира иза, мичахь ву бохуш. Наха цхьана рахӀибан тӀе нисвира, рахӀиб мила ву? Ӏибадат, даим Ӏибадат деш волу стаг ву иза. И хатта а хаьттина, и мила ву ма хиъна, «فأتاه», и волчу вахара иза. «فقال», оцу 99 маьрша дегӀ дийначу стага элира оцу рахӀибе, даим Ӏибадат деш волчу стаге: «Ша 99 стаг вийнера, فهل له من توبة؟ Шена тоба дар дуй, АллахӀа гечдийр дуй шена?» «فقال: لا». Оцу стага дийр дац хьуна геч. «فقتله», иза а вийра цо тӀаккха. СубхьаналлахӀ. 99 стаг вийна волчу стага шена гечдийр дац аьлча тоьхна, и рахӀиб вийра, цо 100 хьалавуьзира шен маьрша нах байнарх. Юха а хаьттира цо лаьттахь уггар дика хуучарах церан заманахь шаьш болчу метте. «فدل على رجل عالم», Ӏилма долуш волчу стагана тӀе нисвира иза. И волче а вахана цо элира, ша 100 стаг вийна ша лааман бехк боцуш, тоба дечу, АллахӀа гечдийр дуй шена аьлла. «فقال», оцу Ӏелимчу стага элира цуьнга: «نعم», гечдийр ду хьуна АллахӀа. АллахӀ къинхетам бевзаш волчу, АллахӀ къинхетамах шен Ӏилманца тӀекхиъна волчу Ӏелимчу стага цуьнга элира: «Гечдийр ду хьуна АллахӀ Дала». Цо цуьнга элира: «انطلق إلى أرض كذا وكذا», иштта-иштта цхьана лаьтта тӀе дӀагӀо хьо. Хьо Ӏаш долу лаьтта чӀогӀа вон лаьтта ду хьуна, иштта цхьа дика Ӏибадат а деш, АллахӀан лайш болуш цхьа латта дийцира цо, цаьрца дӀа а гӀой, кхин йисина хан цаьрца яккха АллахӀан Ӏибадат а деш. Герга ду хьуна АллахӀа хьуна гечдан. Хьо Ӏаш волчу латта тӀе юха а ма вола хьо, «فإنها أرض سوء», чӀогӀа вон латта ду хьуна. Латтанаш дика, вон хуьлуш ма дац, яъни цигахь долу адам вон долуш. Оцу адамийн гоне хьаьжжина, шен гоно, шен гонех тера дӀаэво иза. Хьо диканехь болчу дӀагӀо, юха а ма вола хьо Ӏаш латтанаш тӀе. Хьо Ӏаш волу меттигаш дика меттиг яц хьуна. ДӀавахара иза юккъе, некъа юккъе кхаччалц. «أتاه الموت», валар деара цу стаге, Ӏожалла герга хилира цунна. Дала шена яздина йолу Ӏожалла тӀекхечира цунна, АллахӀ Делан гиланаш ду маликаш са оьцуш долу. Къинхетаме а, Ӏазапца а, къиза а, атта а са оьцуш маликаш ду АллахӀан, оцу стеган Ӏамалшка хьаьжжина. И маликаш къовсаделира-кх боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فقالت ملائكة الرحمة», къинхетам беш, къинхетамца мерза са хьаоьцуш долу маликаш бохура: «جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله». Тоба дина волуш даггара Деле вирзина вара хӀара, къинхетамца шаьш оьцур ду са аьлла. «وقالت ملائكة العذاب», Ӏазапца са оьцуш долу маликаш элира: «إنه لم يعمل خيرا قط». Цкъаллиг цкъа дика хӀума дина стаг вац хӀара. Цара къуьйсура иза, хӀан-хӀа, тоба дина вара иза вукхара, къуьйсура са оьцур ду вукхара бохура, хӀан-хӀа, цкъа а дика хӀума дина воцчу стага аша эца йиш яц бохуш, цара къуьйсуш долуш, «فأتاهم ملك في صورة آدمي», боху Элчано, Ӏалайхиссалам, адаман суьртахь Дала малик дахийтира церан дов къасто. Цо элира: «قيسوا ما بين الأرضين», и дикачу нах болуш болу латта, уьш Ӏаш болу латта, вон нах хӀара шен цӀахь хьавогӀуш долу латта, цу юкъаметтиг юста аьлла. «فإلى أيتهما كان أدنى فهو له». Цу шиннах муьлххачунна герга волчче, царах паргӀат оьцу. Нагахь санна дикачарна герга валахь, ийманчу оьцур ду цуьнан са, вочарна герга валахь, вон оьцур ду. «فقاسوه». Цара и дагардира, хьовсира цара, «فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد». Ша ваха новкъа ваьлла волчу латтана цхьа ши хиллал, цхьа гӀулч хиллал, цхьа дола хиллал далахь, герга карийра царна иза, къинхетамечу маликаша са ийцира цуьнан. Къинхетаме маликаша са ийцира цуьнан аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис дерзийра. Яъни, АллахӀ къинхетам.